Swastiastu. Titiang lakar membacakan pupuh ginanti. Sebelum titiang membacakan pupuh ginanti, titiang lakar memperkenalkan diri. Wastan titiang I Kadek Bagus Adi Pradana Wibawa, teman titiang. Wastan titiang I Kadek Kesana Kasena, absen 10, kelas 10.01. Saking tuhu manah guru. Singgih cening-cening, ajak makejang ulian saja pisan. Keneh gurune lakar matuturin, rayan ceninga. Mitutura jani, jani. Sing ada len tetujon, guru mapuleng I Dewa buka jani apang, da jani guru ngepang. Ane madan tutur melahan puja dewa, ningehang jani cening. Senjata. Kawarehang punika boya ja tuyos ningehang guru sakadi senjata ento cening. Ne dadi prabotan sai. Wah, kene nyen to cening, kawarehane ento rumusak senjata bakal anggo sesai nyan ento cening. Kaangen ngrurug mertan. Senjatane utawi kawaruhan ento madan anggen ngalih pangupa jiwa. Saanu ceninge urip. Wah, senun cening ngemong ane madan jiwa prana. Kawarehan ento anggon ngalih kauripan ane melah. Suksma.